Som Anamotaniya Sadap Nau Prathwa Tesna Anamotaniya Đào tay chân tới dân đăng luôn tập xã Kron bà Cô nè Chân ơ nâng có dân ai thân thân ban Nâng ảnh Chị vì xế cùng áo dân chế tệ mơ tờ lơ Phở ấy khuôn ái nhờ hêm là ham khoác khát Dân ai mơ tờ kron bàn thong đà Nâng ảnh có bằng tay Bạn nâng có vì mình rùi bì à ca bệnh tình khả nâng ná Nâng ảnh à ca bệnh tình khả nâng vì nôm ai miền miền nè À xe mẹ miền nè chẳng thầy Khoan bà chiên kê ấy chẳng thầy Rư có on chiên kê tới Hãy có vẻ ác thà xe mẹ nâng kê ấy đại anh chẳng Vì nơi khả nông à rương bệnh tình nâng vì chiên miền nè Đâu chẳng đấy dùm qua thà dường thà kê nâng Anh chẳng Vì trời miên ảnh nếch cho sân nhà này anh chẳng Còn nè Đại trời mở đăng thả Sát lục Chẳng ớt tôi chỉ Khăn nông sập hiếp bài nà cả đời Cứ Ở vây ở vây Chẳng ớt nóng chỉ phòl này bà cháy Nâng anh Hãy thông ở đá ở vây để chỉ phòl này bà cháy Vì trời xa mơ khăn nế Trong đại thả về ớt miên khuôn anh Vì bố việc cao đồng bì bà cháy Mình Chẳng bố đại thả Nè để ôm chiêng dương, nè để xa mơ nâng dương, nè để phua chiêng dương, rư cơ dương ấy tư nâng thê. Cảm ná bờ miên nơi ảnh nịch ở sân nhá. Cứ xâm qua khơn về xa mơ khá nế trọng để thà phòl này bà cháy nâng, về sắp tè, à sài bà cháy cạp láng hấy, về thất nực nông sập hiếp ảnh nịch trắng, sang gật tăng, bà đầy chạc xa mô bàn năng, khá dạ thòm mén, vì dạ thòm mén, vì rẹt cơ thòm mén, nì rô cơ thòm mén. Vì xa mơ khá nế cầm chặt bóng nơi ở xe mẹ miền nè Còn nè Nâng anh chẳng Hây Cảm nà bởi phút bỏ sát dương Bạn triệp đăng thà vầy vầy Chị phòl này bà cháy chẳng Mình miền nơi miền nè Nâng rồi mến ruột nơi chị sọc Còn nè Nông phát triệp bóng nâng tay tầm đoàn chẳng Chị cầm lăng đều Cầm chặt bóng nơi kỳ lê Nông bà hạp rồi tí Nông chặt sẵn đà nâng Còn nè Cứ รูปเพียบยึดติดทัวสำหรับพิภพโลกนั่งเคยคือดอยซาบานดังท่าเอาไว้ไว้สับแต่เตรมเตรตามปัจจัยนั่งเองจนมาโดยเพื่อโดยอันนั้นคือการได้บานโยดังแต่เลอไว้ไว้ได้ละใส่ปัจจัยการล้างนั้นมันเมนห้ามควักจิตได้ชี้เยี่ยมเถอะเรื่องรถแต่ปรังไพร์ดับใบไอ้บานดังอมปีเนี่ยมารูปได้ละใส่ปัจจัยการล้างนั่ง พระเตอร์ดาวจิตได้ชี้เยี่ยมแต่ปีโปรทัวนี้คือพระเตอร์ดำไปจิตได้ซอกนั่งไงยังเมียนเซลให้เมียนในคุณธรรมในขนมชีวิตคือบานตะตัวรับตะพอลดาวจิตได้ซอกสงบติดเชื่อในนาก็ซอกกายสบายจัดโดยสาเมียนคุณธรรมนั่งไงเถอะเอาไว้ไว้ได้บานหมกดาวชีวิตจะมาเยิ้งตัวเชื่อถ้า เวทลาบแต่มันละอออย่างนาก็ได้ก็บรรเทาก็เวทลาบเมาเชี่ยละอได้ซาการได้เมียนเซลเมียนทัวขนมครุ้นแต่ตัวโยกครุบอารมณ์ต่างอ่อนนุ่มมันท่าเฉียดเฉียดที่โมระนะมันท่าปรัตระมันท่าอักขสาวิบะมันท่าอนิจธารมไอเตเต็นคือบานเมาเชี่ยอารมณ์ในเตียนในเซลในสามัฏฐะในวิปัสสนาเตยบานต่างอ่อน ฉันคือถ้าไปอัดเมียนเอาไว้กระสำรับชีวิตระบายเยิ้งลายเมื่อเต็มแต่ยังแต่บอลสรันบุงซวงโสมปัวโสมเจยโสมเอาไว้ได้ละอปีหน้าคือเวสสำรับได้ซาการได้ยังเมียนเซลเมียนทัวขนมครัวนั่งนะเมียนโยนิซามเนี่ยสิกาเมียนปัญญานั่งนะเอาไว้ไว้โจลมาดาวชีวิตระบายเยิ้งนั่ง คือเบโดจีดาวมันปื้อได้เป็นเมียนปูยไปเอ็มจังเบสโรปโยกจีเจียติดได้มาเวจมรังเตอร์เจียไปเอ็มดาวปูยไปเอ็มครูนไอ้หนึ่งเมย์ไปเอ็มหนึ่งปีเจนิเยียมหนึ่งหนึ่งไอ้ให้เวียนเมนท่าไปเอ็มสลับอีกน้องใดมาเลยนะคือเมนโยใดจะเทสกอยนะเด็ดดาวมันปื้อสั้นบานเกียบโยตึกจะเทสกอยให้ดาว โรชมาตัวเจ็ดดอกในกันตาจึงกามปื้อมันอาจแผลเวชูแต่ตามเมชูหนึ่งปีเจนิเยียมหนึ่ง
ស្ដៅបដូលពេជ្រអីក៏ទៅជាល្វីងទៅដើមឈើពុលក៏ទៅជាពុលតាមពូជរបស់ខ្លួនហ្នឹងតែអំពើគេផ្អែមបើគេដោយសារវាមានមេផ្អែមយ៉ាងណាមិញការដែលយើងមានមេបន់មេសុខមេស្ងប់មេតិចក្នុងខ្លួនរបស់យើងហ្នឹងណាហ្នឹងឯងអានេះជាលទ្ធផលដែលយើងស្ដាប់ទៅធួយល់ គឺដើម្បីឲ្យឃើញតម្លៃនៃការប្រព្រឹត្តព្រះមច្ចរិយធម៌ហ្នឹងអ្វីៗក៏ដូចជាឲ្យពួកយើងចាំមកដល់ជីវិតរបស់យើងតាមផ្លូវភ្នែកជាជាមកអណ្ដាតកាយចិត្តអារម្មណ៍តាមទ្វារ 6 ទៅជាអារម្មណ៍នៃបកម្មដ្ឋានបានទាំងអស់ត្រូវឲ្យទៀនកើតត្រូវឲ្យសើត្រូវឲ្យអភ័យត្រូវមេត្តាករុណាត្រូវសម្មតៈត្រូវវិបស្សនាបានទាំងអស់មានអ្វីដែលអាក្រក់សម្រាប់យើងទៀត បើអ្នកទទួលអារម្មណ៍នឹងឯងគឺសិតតែជាអ្នកដែលបានអបរំហើយដោយល្អនៅក្នុងបសាសនានេះនឹងឯងទៅមើលដូចជាការដែលមាននៅអនិច្ចសញ្ញាអីចឹងធម្មតាមនុស្សយើងតែងតែយំសោកណាអាឡោះអាឡៃចំពោះអ្វីៗដែលជាទីស្រឡាញ់ពេញចិត្តនឹងវិញ្ញាណបាត់បង់ទៅអានឹងដោយសារអត់មានអនិច្ចសញ្ញាទេតា កាលណាបើអប់រំបាននៅអនិច្ចសញ្ញារបស់ដែលបាត់បង់សូន្យទៅនឹងគឺមិនបានជាអារម្មណ៍ដែលនាំឲ្យមានសេចក្តីទុក្ខសោកអីទេទីព្រោះវាជាការពិតនៃការអស់ទៅសូន្យទៅនឹងវាជាការពិតនៃអតីតធម្មានឹងឯងចឹងកាលណាបើទទួលយកការពិតបានអញ្ចឹងគឺថាអនិច្ចសញ្ញានេះដែលមានសេចក្តីសម្គាល់ទៅលើអ្វីៗដែលជាការមិនទៀងនឹងវាត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងទៅមានទុក្ខសោកអី ការប្រត់ប្រាស់ដោយតែគ្នាប៉ុន្តែមួយដែលអត់មានបញ្ញាក៏ទុកសោកមានសេចក្តីទុកអាឡោះអាឡៃអញ្ចឹងក៏ប៉ុន្តែដល់តែមានបញ្ញាមានអនិច្ចសញ្ញាទៅជាមានសេចក្តីសុខស្ងប់នឹងឯងទៅសំខាន់ណាស់ការដែលយើងស្ដាប់ពធួយល់ដឹងពីតម្លៃនៃពធួណាខុសគ្នាពីការមិនដឹងណាដូចដំមាស់ហើយនឹងមន់អញ្ចឹងណា ដែលមន់ក្តីឬក៏សំណក់កាយឆ្មាគោក៏បីអីដែលគ្នាវាមិនបានដឹងពីតម្លៃមាសហ្នឹងគឺវាមិនបានឲ្យសេចក្តីសំខាន់ទៅនឹងដុំមាសហ្នឹងទេប៉ុន្តែបើជាមួយនឹងមនុស្សដែលនោះយើងដឹងហើយចេះចាត់ចែងនៅដុំមាសហ្នឹងគឺវាសំខាន់សម្រាប់មនុស្សហ្នឹងណាយ៉ាងណាមិញពធួហ្នឹងអញ្ចឹងដែលយើងខំស្ដាប់ពធួសិក្សាពធួហ្នឹងគឺដើម្បីឲ្យឃើញពធួដ៏មានតម្លៃទៅតាមសេចក្តីពិតនៃពធួជាងរតនៈទាំងពួងអាហ្នឹងឲ្យបងប្
nick a sang yang chan. Ay bong on don chai mơ. Chimui clear nung. Ka delman krup krong. Ka delman hung hang. Rung law. No trunk ka delman krup krong hung hang. No trunk na. Set up a ban kut a jolm. Kom ao yung chete. Bap bong eater. Thamma da vay vay de prat prat prai prul tư đăng tê bì rương sao sai a lo hà lai. Chùm nốt là ô trông đê thà dương ạp bán khrup khruông nư ở vay nâng. Pi prô hợp bọt nâng bán bát bóng tê hai bán prai prul tê hai ạp miên nơi khnông ca khrup khruông bọt dương. Cà na bởi dương mình miên ở vay xâm rạp khrup khruông dương có ạp miên ở vay để trở bát bóng nụ đài bì rương sốt bàn. Trời tam phải cháy mà rồi phía rồi. Nâng anh, thua đẹp thật làm phi phải cháy để tên thế. Ồ tư xôn tư, mình khách nửa lơ phải cháy ấy ai prai prua thế. Phải cháy xâm rạp ai cao tư phải vân năng thế. Để trông ca ồ tư xôn tư cứ chia xâm mắt như lẽ cần nạ. Chia thông mà này diêm này thua đẹp thật làm phi phải cháy. Nâng cứ ạc miên ở nà mô ham khuất. Rê răng cầm ai ca ồ tư xôn tư năng thế. Ní chia chùm nách này ca mân phở cảm. Ca mân cực cực ca mân huông hay. Sẽ cái đây lỏ này ca mân cực cực nâng cư nơi tròn nà. Cư nơi tròn dương áp cháy miên ở vấy vì nè sạp xôn thế. Đôi cỏ ông xâm đá anh ơi. Priêm bì nẹp đầy buôn xâm rách ả nà kia mì phò. Để priêm nâng miên ổng bạc mì say lỏ. Thế bờ mình toàn bàn ai tiến cất mên bò rịp hộp. Nâng anh. Ây bàn chú bà sát sát đà nâng. Bàn dược. Bài đây nó xa bẹt đá, nó chạp nó ngại. Ở miền chân năng thiệt, ơ hời.
vô tư đặt bà thoại vào ông hay xông của mà tô vào ông nhầm vào ông ắt miền vậy được tì hộp tới đó là Priasas đã đặt hiền màu nè đầm bay một pro gọt từng pi nâng anh hay Pria đầm miền được phê vào ông tra ơi Priem nâng anh rụng phơ chật vào ông tra tha nè thầm đá bu nẹ bu mình đẹp vào ông ấy nè vào ông tra bu nẹ bu đôi chưa được thả cượt cứ rùm chẳng sao vạ rồi bỏ phỏng phỏng đài nâng cứ chỉ nệ chẳng chân chỉ vết tại sao nệ đợt tây nâng cơ đôi chế phục bù vạ rồi tập tô và chi vị tạ phải để chân chỉ vết tại sao tên nệ đợt tây để kê ở tư tư nó còn nơi phẩm nâng quát vùng phơ bá vùng phơ trăng để thả bây giờ sao mà nạ cô đóng vỏ ông chân cha vì sạc chạy từ cô là sầm bắt bắt chạy á bởi vỏ ông bám chân từ bu á hay đó vỏ ông từ bu hay vỏ ông bật ca hành chấm vùng phơ đòi chấm với ọt dưa bịa tha vì khó nâng bàn thì đây thả mệnh rồi gặp thoa phải đăng là vì khó cứ nẹ xôm nâng hay ta đòi ta lấy gặp ọt dưa xôm tu su vợ ông bán vợ ông truông tra phải kia tha nâng hay để ai tìm nâng xâm rạch nẹ phó đòi ta nà kia nị phó chẳng phê gì phong thong tra tha sạp và sao nè mà rú bà xâm ấn dê sạ nạch hệ mà mê y tăng ạ sạ ta chá nẹ sao chả tệ sạ vế phị khô tệ vô chả tệ tệ cứ sự đây bà cắm nông niêm mà rút đòi sập cái rút nây bà cua là ná mình miền tên đây bà cua nút mình sao hay sao nông rồi bó để sạp sồn tờ ạ sợ ta chá nẹ sao cho tệ nẹ sao cho tệ mình sao á ạ sợ ta ní cứ mình miền mình sao nông rồi bó để mình miền sạ về thì khổ tệ vô chả tệ ní thì thà quốc hay bà cua nụ anh thà chia phí khổ nâng anh chấn nhầm ná lơ của kia tháng nó chẳng phải chạy đi ạ sợ ta chạy nẹ sao chạy tệ nè mình sao chẳng qua rồi bỏ đây mình miền nè ban thì cái đây thả cả nát bờ dương mình miền ca cục cường huồng hén với ấp miền ở vây để dương trời bạc bằng thế với ấp miền ở vây để dương vì nè hơi sạp sôn hơi sài dùng thạc nhom o hà li nhơi nhom ấp miền xoal ấy tê ấy chân để dương tay để tục sao chỉ mùi nâng ở vây vây để bà cai bà cam huồng hén tha chỉ là bọc luôn nâng hơi chọc chìm bẹ rồi hốt đào từ ao dịch đây sầm khăn nơi nông và thọ sầm bạc nâng cây lên tê ập bàn khơi thì cái đây sầm khăn máu không thầm mà sầm bạc tê đào tập bê rồi bỏ tầm ao nâng việc lạc đồ cài pru tới rồi đào nơi thì đây tên tên tục sau nâng tay tầm ở đào tầm để khục kia sắp tới prang prang soi ngay rốt thì cái đây sắp vận tải kích mà đuôi pì thì cái đây tục nâng máu pì rương nâng máu pì chết tại ao thì cái đây sầm khăn từ không vật thọ sầm bạc sập khục chẳng không luôn tập tê sát ập miền thầm mà sầm bạc ấy đầm bay bàn chỉ tì bưng bẹ cùng nẹt sải lại hay ọt đăng khá luôn ấy, sợ bái trời o nâng rít rê chùm bua ca cực cực nâng. Còn cha nhật nhóm triệt cho, tôi chỉ cực cực bình bị phục lô cả đôi, có mình phát âm bí ca cực cực đôi kỳ lệ, chùm bua bọc cua nụ ảnh, nâng ảnh. Hay mơ mơ, miền rùi bị ca cực cực đôi bọc kỳ lệ hả nà. Văn tế đăng thật luôn ấy, nâng cực cực bị phục lô, bần na bần này. Ất đăng thật luôn ấy, nơi chỉ tia xạ rồi bỏ kỳ lệ hay thăm ở đá thì cao nơi chỉ tia xạ rồi bỏ kỳ lệ thì thuần thuần á chẳng à ca để đăng luôn ấy thả thông bần mê bần đây nâng tam tất về miền luôn dơ người ná thông mền tên bờ xong khá rồi thua sập nâng nâng anh để thông nô đòi miền nè anh nâng anh để thông nô mơ mơ về miền luôn dơ bất vật gặp ná mà thôi chỉ nè thông mền tên được trong vị phục lộ đòi sẽ tệ bản nhà và rốc thì cái đây chia diêm cũng nọt đăng ở ba tiền là khàn tục cứ miên tùm lấy chia chiêm để dương quy sao sao đây rồi nó hà vây vây để bắt bong tới sạp xôn tới miên chỉ vết ruột nữ ở cả lăng kê ruột để ca ruột nữ bảo bân nâng mình từng bàn phong mà hà sẽ thay á tôi chỉ ô mà liên đỏ lá tôi kê prôm đấy ở cả cái bàn ruột và hai dương ấy à lâu dương bàn vô ruột hãy mong quy dụng mong quy khàn tục với mình đang cho chọn bàn ấy nè đôi chân đây máu bị dưng ập bàn khơi tầm lấy này cà rúa khnông pe ni để dưng tới prapra tới khnông tiền sơ phê và nia cà ập rum bảy nhá cầm nập đăng tăng dịch khám dưng về ập vua bị tầm lấy này chỉ vết để dưng tới prapra nâng sau sau chân bua rồi bao để bạc tử tam bít à vây để miên nơi ni na kỳ sốc chết bạc ấy bạc tư ở ấy ở tới trập sầm bạc tận na cả đó ở chỉ cái ban nơi rùa anh nâng dân ấp thân chỉ đây dùng khăn này chỉ vật nâng chẳng ấy bàn chỉ bong con con cháu pra chỉ vật mà chỉ vật phàm phai dập cho nam đồng bay rùa trọc xâm bạp đào ti vòng phát
ត្រូវការរស់ត្រូវចំណាយទ្រព្យសម្បត្តិនឹងឯងប្រមាណ10ម៉ឺនដុល្លារ 20ម៉ឺនដុល្លារដែលខំសំ២30ឆ្នាំមកហ្នឹងក៏ត្រូវចំណាយដែរដើម្បីទៀមទាការរស់នៅព្រោះវាកើតរោគក្រិនថ្លើមវាកើតរោគមហារាជអីអីទាំងអស់ហ្នឹងហើយទ្រព្យសម្បត្តិហ្នឹងមានធានាអាយុជីវិតបាននេះណាត្រូវអស់ទាំងទ្រព្យសម្បត្តិអស់ទាំងជីវិតអ្វីដែលនៅសល់គឺវត្តសង្សារ នេះឯងដែលហៅថាប្រថុយជន់អាស្រ័យវត្តដាក់វាប្រទៅយ៉ាងសុខចិត្តលះបង់ទ្រព្យសម្បត្តិតាណាក៏ព្រមដែរឲ្យតែបានរស់ប៉ុន្តែឥឡូវនេះកំពុងតែរស់នៅហើយនេះមើលមើលមិនក៏មិនយកការរស់នឹងមកប្រើប្រាស់ឲ្យជាប្រយោជន៍ទៅបែរទៅជាថាយកការរស់នឹងឯងដើម្បីតែទ្រព្យសម្បត្តិរបស់ក្នុងលោកហើយដល់ទីបំផុតត្រូវការជីវិតនឹងដើម្បីឲ្យបានរស់នៅ ត្រូវលះបង់ទ្រព្យសម្បត្តិប៉ុន្តែដល់ទៅជីវិតកំពុងនៅរស់ទៅជាលះបង់ជីវិតមួយថ្ងៃ20៤ម៉ោងមួយខែ30ថ្ងៃដើម្បីទ្រព្យសម្បត្តិដោយអត់ដឹងថាមួយថ្ងៃ24ម៉ោងហ្នឹងត្រូវអស់ទៅមួយខែ30ថ្ងៃត្រូវសាបសូន្យទៅហ្នឹងវាកំបាំងកន្លែងហ្នឹងទៀតវាចេះតែដឹងខ្លួនថាអញនៅរស់អញនៅរស់អញនៅរស់វាអត់ឃើញពីការអស់ទៅអស់ទៅមួយខែ30ថ្ងៃនេះដល់អញ្ចឹងទៅបានលុយបានកាក់អីមកអស់សុបាយថាចំណេញអាត្
luôn là chư trời sắp tiêm tia ca ruột nữ trời bỏ bóng liệt bóng trọc sự bạp từng ọc nâng thân ni à dụ chỉ vết ọc bàn thêm mà chỉ vết nâng trời sôn tờ tê tờ từng ọc trọc sự bạp để khom rùa mau cỏ chỉ vết cỏ ọc bàn cuồng cuồng nơi chẳng trời phía luôn bê ni anh thêm tên năng anh nhờ răng dìa mến và để chạc kê dịa tâm đi tàu trời phía luôn bê ni anh trời tê tầm cỏ luôn ở bàn lọ ọ thêm đá miền xa rồi chết chia bằng đất màu nâng cùng ơi mười tháng ngày nâng về miền tầm lấy mà nâng trạc và man rồi đó là ấy nâng tại phần nâng chỉ vật nâng về miền tầm lấy na và mình chẳng dừng bên sọc chặt liệt băng trạc nâng đó là nâng đầm bay ca rồi hay na phần đã lấy nếp bài tư chỉ dừng liệt băng chỉ vật đầm bay trạc nè anh nâng anh cứ từ miền mà ở đây là hơn cái lại nâng thì chẳng cứ thà phật thua ni cứ miền tầm lấy sầm ra bột bò rồi sạp dừng à say chỉ ti bưng ruồi phật chạ tốc chẳng buông bàn nè chẳng cứ thả khnông ca để phật bỏ sập dương miền bản nhà chìm ra ơn lang bàn nơi ở nơi chợ sạch nhà khnông ca để sầm qua áp tập hiệp nâng phật bỏ sập dương từ ở vừa thả tầm lay và thua nâng về nơi trong ca score khluôn dương nâng á đời xa sệt tệ đời xa bản nhà nâng bàn dương score khluôn dương á cái nè hay à, ca để dương score khluôn dương đi ai chỉ sau sầm rạp chạ chối từ cắn bà rồng mà sập chăm chăng á, ở dưới thì mùi nâng chăm của mọi con này chăm ở dưới thà, à ca đời xa luôn ai nâng chỉ sao để chạy chỗ ta rút vào rong mà sọc nâng dạ mệt hay à ca đời ọt xa luôn ai nâng ọt xa dạ mệt nâng ná mình xa luôn ai nâng mệt tôi đọc ở dưới thà mình xa luôn ai nâng dạ mệt bố khá luôn dân chỉ niềm mà rút ấy chỉ bằng gì khăn ấy dân tên cao na mình cũng nọt đăng niềm mà rút mình cũng nọt đăng khăn, mình cũng nọt đăng tốt cứ bàn từ đây thà ọt xa luôn ai thế về nơi con ông tục thế ạ à nhiên nặng cứ mình đăng tục nâng cứ mình score luôn ai nâng nâng ai để che cho cả tục chừng yết chừng ó hay mình che cướp còn sọ mau pi về nơi con ông gì đây phật cam tham liên nhớ ban đây nâng cướp còn giờ mùi nâng là bọc nòng lộ khoa khát chừng này đòi chăng với tam tăng chừng yết chừng ó viết tới chìa rương đỏ chơi mùi để dương nâng cả tục mình sọc chết chừng mùi nâng luôn ai nâng ai anh nâng về chỉ riêng mũi để dân ta đăng thả dân nâng bằng co chùm luôn chỉ mũi nâng luôn ai nè mình chết pin chết nâng luôn ai nâng cứ chua mũi luôn ai nhảy về đôi chỉ dân mình pin chết nâng nghệ tế dân mình chua mũi kê thì tha ấy máu cứ dân mình từ tua lệ mình pin chết dân chua dân bậc cai dân to ấy chẳng nè à ca để dân mình pin chết nâng luôn ai nâng à nâng chua mũi luôn ai nhỉ nè nâng ảnh mình pin chết nâng miền đi mình pin chết nâng miền nu mình pin chết ấy sập cột từng ở nâng na miền là trăm bạch là nam và thơ ấy nhớ chưa thì chỉ mui nâng khuôn ai còn co sừng khiêm thì chỉ mui nâng khuôn ai nâng bậc bậc tư chia sẻ đây tốt lòng ba cài lên chậm rap riêng đại bậc cua dân là ngon khai nâng thôi chia sẻ tây nâng khuôn ai nâng thêm bản tài cao na về dân chập đam cầm nắp đằng thua score khuôn ai tam thì cái đây bật
ពេលនឹងតើយើងខ្វះអីបើរោគខ្លួនយើងមិនទាំងមានផងនឹងយើងវាចិត្តតែរោគមាសប្រាក់លុយកាក់ទ្រព្យសម្បត្តិប៉ុន្តែអត់បានរោគខ្លួនឯងតើយើងជាអ្នកបានហ្នឹងជាស្អីយើងជាអ្នកខ្សែផ្សោយហ្នឹងជាស្អីកំណត់វេទនាសោយអារម្មណ៍មើលយើងអ្នកសោយស្អីទៅកំណត់ដឹងចិត្តមើលដែលដឹងនៅអារម្មណ៍ហ្នឹងតើជាយើងដែរទេដែលដឹងអារម្មណ៍តាមទ្វារទាំង 6 នឹងក្នុងខណៈដែលដឹងអារម្មណ៍នឹងជាម៉េចបើអត់វិធ័យចិត្តដឹងអារម្មណ៍ទេជាយើងអ្នករស់នៅក្នុងអារម្មណ៍នឹងយ៉ាម៉េចបើអត់វិធ័យចិត្តដឹងអារម្មណ៍ទេជាយើងអ្នករស់នៅដែរហើយយើងអត់បានរស់ខ្លួនឯងសោះដល់តែអញ្ចឹងវាចេះតែការទុកមិនចេះគ្រប់គ្រាន់នឹងឯងដល់តែយើងបានស្គាល់ខ្លួនឯងដឹកនាមរូបតាមសេចក្តីពិតយើងនឹងមានសន្តិភាពនៅក្នុងជីវិតខ្លួនឯងនេះឯងឃើញហើយដល់តែមានសន្តិភាពអញ្ចឹងទៅវាមានមេត្តាចិ
tiền tư à mi sợ tiền sợ tư à phê giờ tiền tư thầm mà tiền tư ai vậy để miền này làm xa chia à ha đi sợ tệ bằng nhà tư à miền bậc cai bậc cam trục cuồng hung hăng ruột bậc cai chỉ mui nông ra bọc nông lâu thế vì pro chỉ bậc quân miền thầm mà sầm bát ruột luôn ai mình miền ta hơi đó cướp area bắt từng buôn cứ ru bậc thua nè mà thua bậc gặp lại nâng về miền luôn dân chăm bạch bàn ấy vì ra bọc nông lâu nâng đôi bình lưu ngay đôi play bình tô đôi anh tân u đôi ngay và đa côn về miền khuôn anh ấy để chăm bạch miền ấy bàn ấy niềm mà rúp à say và chạy cả láng chia rồi bỏ để xôn chạ luôn đừng chạ và thôi chia rồi bỏ cả luôn này anh để mua thằng miền thom mà sầm bạch bàn nơi sọc xăm để phía chìa mùi nâng khuôn anh hết về ở miền bằng co xin khuyên chìm luôn luôn đọc tên chìa mùi nâng nẹ đợt tê bột bò rì sát miền nẹ đợt tê mau chìa rắm kết thả ai nẹ đợt tê bàn thì cái đây sọc còn để vận năng khuôn anh nâng sọc hơi sạc hay bây giờ mình chạy rồi thì cái đây sọc ai khuôn anh tê chìa mình nụ là nguồn rì chạc nguồn ná được chứ nè mình nụ đầy chạc cứ chia mình nuôi để ruột thì đây sóc ấy luôn anh nó cứ thì đây sóc tam phơi và thua sóc luôn anh đòi mệt ta chết nó cứ sóc môn kề hết hai phơi ấy này dây ấy và bớt tới đòi kết thời kề bàn thì đây sóc mà nuôi về miền tổng lấy trăng để ao thì đây sóc kề nó nghe về miền tròn ba đây xa phơi ấy kề tục làm ba phơi ấy nhẹ được tay nâng anh đào nơi thì đây thì nhẹ ấy chẳng tới lơ chồng cay luôn anh thật nhẹ thà bậc cay thật tròn ấy tới thế thèm ốp và san táo sọc hàng xe tệ hệ thua chỉ dễ và ra dễ dàng bậc quân để ngóc và đồng ngóc cứ cầm chặt bóng được ca chia ca chăn ca và năng và chế nhá nâng anh chỉ bia thầy na sập từ tiệt phong đôi chân ấy bút bò sập dương cứ thả chỉ nè để miên thua không luôn nâng anh nơi ti na cái lại na có bám nơi chỉ đây sập nâng anh đôi chân ấy bút bò sập bàn đập chỉ đây này và thua mà vẫn nâng hay còn nâng rục chơi được ru chẳng pi làm bậy bàn bỏ sai chỉ đây nơi cái nông lâm xa này và quật là sát ná trăng để thả dê thầm mế hay tộc bạc thừa về nâng anh thua chẳng lại để là sai và chạy cả là ứng thư chỉ sang kha là thua nâng dạng ná chỉ tục khả đây sạch chạy nâng dạng mế ấy chẳng tới hơi chia phải giao nơi cái nông sẽ cái đây nâng cứ mình ham khoát chấm cua xịt đây chia diêm tê không cá để dân đáp ấy ban là o cứ chia phổ tịch ca bơ tới đầm bay bơ mà chạy thì dạ thua là o na sôm ạt nó mô tân y bơ mà hà chuyển nộ nó về đại đại diện chỉnh thứ vận niệm xây vật lý hơi nâng nên mơn một mình trầy trầy nằm ấy đầm o nâng an chân tam khoát tâm nào vợ ông hay khoát mình bàn sao hốt đỡ từ chị chào mà lùi mà plon được nòng bền được cua nâng u o cực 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 lên bàn đập nâng mau thả chào plon được cua và ông hay và ông thả dân ắt miền được cua miền chào ấy mau plon được cua dân vấn và ông triệt thả nương xây về ly nương riệp chầm chăng đầm bay ở dân tập lập tây vấn tới và ông mình tra thả dân đăng hơi ấy rương nâng thế cứ vợ ông sầm tai anh chia phía xa thua nâng chân chân hốt đau ta thả sắp để plem plem nâng dục lưng đập ấy ấy na chân tới thả ốp lưng chạy nó cô chạy phía xa ấy mà chạy ấy plem plem vấn tới vợ ông mình
bình chạy tới thả rương xây xây tầng ổn năng thế và ông trông chết tới và ông xâm đại anh chăng thì chứng ớt miên được cố miên ấy trời phương chạy cái này nắng đôi phía xa khu lực là anh chị trẻ phải chạy cực bột chăng nâng ảnh phương chạy tía tầm rạp nẹ để miên tía ấy chứng ớt miên tía bàn ấy trời phương chạy nâng ảnh ấy chứng vừa ớt dưa lý tầm lấy cái lãnh để mình khổng khổng nâng thêm chẳng tới đời xá ca để lọp chọp chìm bẹ và cai và can huồng hai ngần nào hay là tập hóa chuyện sẽ thấy cứ ao tục sau nó nói nơi tên mình đăng bị tổ này ca cục cuồng nâng thiệt nâng ảnh rồi từ sau sau dùng ruột ca chụp nâng thiệt hay là ca chụp nó ấy để nằm ở miền ca rồi đâu đôi cho nên mình tha miền ở vậy từ chỉ sẽ y tế và chế bọn nâng cứ xâm khăn nơi trọng ca để ban cầm nọt đắng khơi nữ thua tầm ơn nâng ấy mình mến chế thua để khu đò ca cực khổn cứ bằng nhá khơi ban ná thiện ai để đăng thả vây để ca pi và chạy môn nâng ca về ọt miền khăn để ca mau và phân nâng xó miền rương ấy để chăm bạch để cực khổn đôi phần lưu ngay đi chăng ạ miền miền trời ca cực khổn khuôn ai anh thế cầm chăm bạch như vậy đo tờ nẹ đợt tê dây tới bị phần lưu ngay luôn ai nâng có với áp chạm bạch cực cồn luôn ai anh ấy vì pro môn nâng cao về áp miên bạn thấy ở sai bảy tết cơ miên phần lưu tới bắt cơ bắt tới về áp miên phần lưu bảy tết nâng mà từ tiêm tia ấy từ ca ấy này phần lưu phần tiếp nơi về lê riết tới phần lưu nâng từ ca ấy về ở sai nâng kí sinh đi rứa có ở tiền ở trường kiêng ấy ấy chẳng thấy phần lưu nâng về tiêm tia ấy mờ mờ anh nói bây nuôn được cả sầm đáy chẳng khi nông nuôn được cao và được sâu nè mà lúc đam chơ ấy chẳng ạ ta về trời ca hung hay luôn anh từ ấy bởi vì chỉ được bao mình tiền chẳng nè na mau thà mà lúc đam chơ nâng chỉ được bao tiền nữa bờ đam bờ mê về ở tiền cả hai nâng à bây giờ vậy để cao làm pi hết bằng nhà khơi thà chỉ thua đây mình chăm bách trục ruộng hung hay ấy từng hãy khua nâng ấp chăm bách tiêm tia ca cướp cường tì à vây tầng ớt xong bây tầy khuôn ánh của mình cướp cường khuôn ánh hãy có ớt miến tiêm tia vây bì lột này đài lẽ cần nạ này thua để ca bì bà cháy việc bạp màu anh chăng á thường hãy chỉ vật dân cướp bò ăn cướp nên chăng anh cùng nơi tì na chơi tơ na màu na cao na bà bàn cầm nập đăng niềm rụp nâng anh tam thì cái đây bết thì cái đây sốc đè bắt một tí chết sinh tam dương tư dư nó hơi nâng tờ lọp mà rô dương vinh hơi ở dương rồi nữ dạng sọc xám nông chết nâng ấy hơi thật nữ nông sập ba dễ bà đệ bà tia tiệt phòng thì cứ bà đệ bà tia bà tư đầm bây bà đệ bà tia nâng nâng hành hơi lục khu hôm mê cha cực chập đào máu một tí rương ở đây dù mê ăn phùm bầy nâng chìa thua đề bàn đôi cùng rô đau dùm ba chìa thua chứ nâng chẳng tớ bịa nâng phục bụt ý ca bài rửa tế nâng ảnh hơi ca đây sầm đai anh chăng kịch thả ao nhà đập nâng ruồi như ria cái nông ca và đọc từ đây chia giếm rứ coi dạng mệt nâng ảnh chia sầm nu môi làm bay bàn bỏ sai em pi ca để bàn sầm đai em pi thua miên chầm rơ từ nông và để chạ sầm một ba từ thua còn chạm bạch bồ từ thấy đo từ ca chạ phu ở đây giờ sạch chạ cầm chậm bạch bồ tới phê đòi tư ở đây giờ mẹ để chuyện cho ba người tiền để tiền nâng ảnh đó miên chùm rư hay đôi chị bảy hàng năm ấy chẳng bồ tha để trả cho một ba để thua rẻ rẻ nâng có bỏ ông trung nè trung bình tô bảy hàng năm nâng đà bờ anh năm anh tha để trả cho một ba để thua nâng rẻ anh năm anh chậm bạch đập đi tha cuột trở ấy mấy cùng tra đằng luôn anh tới hay là lời tra đằng ấy nơi từ sau ta ban thế ấy mấy cùng bảy hà ra hấp ở hà sơ vạn thì lại tới và thà phải để chạy số một ba để thua nó rẻ nâng ảnh phân tên ní để xa thà non anh mui bộ pê cả ta po nhiệt ta chuyển niệm miên bon ban phơ mau pi ban sai cúp nâng cả thà cuột bay của chuyển niệm che đằng tràn hay nâng ca để anh non anh nâng có miên nơi để xăm bị tia để bàn đăng tư nơi khả nông hai thò nâng chân tư khơi như vậy chạy một bà tư thua nâng đôi chìa rẻ bần tái nâng vừa khả bần nâng đây là năn anh bàn khơi như bàn đăng có bần tái bờ bà cọt chìa rẻ mến nơi a sơ vạ kỳ lê thư ấy nâng anh